Kui ma esimest korda siia sattusin, siis oli selline emotsioon, et ma tulin lattu sisse ja siis ma märkasin, kui suur ta on ja siis ma mõtlesin, et issand, kuidas ma mäletan kõik neid detailid. Esimesel päeval ma mäletan väga hästi, et ma ei olnud isegi vist saanud Etsnordi uksest sisse, kui Amor astus ligi ja ütles, et meil on vaja inimest värvata. Mul oli väike, isegi ma ütleks üllatus, et selline ettevõtte, metalliettevõtte, milline on siin kord ja puhtus, uskuge mind, mul on millega võrrelda. Esimesel päeval tundus see maja lihtsalt üüratult suur ja äraeksimisvõimalus marju suur. Ma tulin Etsnordi tööle, sest siin on võimalik ühildada töö ja pereelu. Et on võimalik töö kõrvalt ka lapsi kasvatada. Ei no kõigepealt ma tahaks tänada ikkagi Amorit, et kes mind siia nagu tõi. Ja sellest olen väga tänulik ja olen väga rahul. Etsnordis 5 aasta jooksul on toimunud suur selline mõtteline muudatus või muutus, et ei ole enam midagi võimatut ja mitte ei kasutada enam lauset, et see on alati nii olnud, vaid kuidas teha uusi asju paremini. See on ikka meeletu areng olnud, et kui me vaatame seda, kui mina tulin 5 aastat tagasi ja siis meil oli 2 tootmishoonet ja nüüd kohe on meil juba 4 tootmishoonet, mis on juba minu arvates väga meeletu ja kiire areng. Ei ole mingit arenguses seisakut kogu aeg, uued ideed, uued tehnoloogiad, uued masinad, uued seadmed. Aga Etsnord on suuremaks läinud, inimeseni juurtult, tootmine kasvab, aga inimeste vahelised suhted või olemine on jäänud samaks, kuigi teinekord on 100 meetrit tulnud kontorite vahesid juurde. Et selles suhtes nagu väiksemalt enne on ta ikkagi ka suurelt sama. Kui aus olla, siis ükskord juhtus selline lugu, et Etsile oli antud vaba päevad meile ja siis 3 päeva, 4 päeva olen kodus olnud ja siis üks päev mõtlesin, et peaks nagu tööle tulema, aga tegelikult oli 1 vaba päev veel. Nii et juhtus, et sai värava taga ringi pööratud tagasi mindad. No praegu tuleb meelde üks juhtum, et üks klient tellis nagu suur rekka, et auto tuli tühi ja siis, kui me vaatasime, mis tellimus see on, siis see oli nagu hästi väikene jupp. Et siis nagu meie autojuhul oli väga hea tuju pärast seda. Kõige lõbusam väljasõit oli meie arendusosakonna Otepää väljasõit talvine, kus esimene päev meil oli projektijuhtimiskoolitus ning teine päev möödus meil Suusamäel. Etsikaks teeb mind see positiivne suhtumine, et teeme ära. Meie jaoks ei ole probleeme. Meil on väljakutsed, lahendused. Kollektiiv teeb minust Etsika. Minust teeb Etsika valge kaart rahakoti vahel. Minus teeb Etsika Etsipusa. Etsika teeb see kokku see kõik see kollektiiv, mis me oleme siin, üks tiim, üks perekond ja minu arust väga fantastiline. Neid väljakutseid on selle 5 aasta jooksul päris palju olnud mul Etsnordis siin. Ja võib-olla üks sellise suuremaid saavutuseks ma pean seda, et tippjuhtkond sai aru, et ka juhid vajavad arendamist ja arenguprogrammi ja me tegime selle tegelikult alguse ära. No täna peaksin seda suurimaks saavutuseks laserkeevituse juurutamist ja presspõlvede automaatliini valmimist. Minu jaoks kõige olulisem toode on meie suunajatega õhujaotajad, kuna see oli minu esimene projekt siia majja tulles. Etsnordis on
võimalik väga palju õppida ja ma olen väga palju õppinud uusi asju, mida ma enne ei teadnud, ei osanud. Õnneks või rõõmuks on veel väga palju õppida ja teha, sest ettevõte areneb kiiresti edasi. Ja rõõm on tulla hommikuti tööle ja samamoodi on väga suur rõõm minna töölt ka koju, sest tuju jäi rikkumata tööl. Hommikuti tulen tööle väga hea tundega, sest siia on alati väga tore tulla. Et Snordi meeskond on ainulaadne ja mul on rõõm siin töötada nende kolleegide seas, et ma tulen alati iga päev tegelikult rõõmuga siia.